Syalom, mejuah-juah perpulungen Tuhan, meriah ukurta i bas kesempaten enda banci denga ka jumpa i bas PJJ minggu enda. Sope denga siorati kerna Kata Tuhan si jadi bahan PJJ-ta i bas paksa enda, mari kam kerina kekelengen kami si persiapken dirita, si persiapken kerina bahan-bahanta, baik Pustaka Si Badia bage pe buku bimbingen PJJ-ta. E maka genduari, mari si persiapken pusuhta, radu ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ni Surga, malem kal ate kami i bas kesempaten enda, banci denga kami ngorati kerna KataNdu i bas PJJ kami. Iundang kami Tuhan si hadir, si ngkuasai pusuh perukuren kami, si ngerana man kami, segelah KataNdu enda pe kari banci iangka kami, ipakeken kami pe i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca i bas gelarNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda, ibuat i bas kitab 1 Kronika bindu 26 ayat 29 seh 32. Kitab 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32, bagenda kata Tuhan man banta kerina. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari, e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rayat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria, e me pemimpin kesusuren Hebron, i bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda, si tading i Jaser, i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rayat i Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Bagenda kerna ogen Kata Dibata i bas paksa enda, alu tema PJJ-ta ndahiken dahin pelayanen, ras enda ikaitken ras periodisasi kepengurusan. Ya, perpulungen Tuhan si nikelengi kami, i bas tahun 2020, seharusna kita GBKP ngelakoken piga-piga agenda periodisasi i tengah-tengah kepengurusen-kepengurusen, baik mulai i bas moderamen nari, bage pe klasis, terus ku kerina kategorial-kategorial. Tapi rikutken situasi kondisi, enda lenga banci sibahan genduari. Tapi tek kita, gia lenga pe ibahan, enda pe kerinana tetap banci erdalan alu mehuli, ras mari tetap sihargai bahwa kerina kekelengenta enda adalah orang-orang pilihan Tuhan untuk dipercayakan terus melayani dan juga terus ngaturken kerina dahin-dahin gereja, khususna i tengah-tengah kita ngawan ni GBKP. Ya, rikutken keadaan enda, makana tema i bas wari enda pe ngajuk kita berbicara ras bage pe erlajar uga kin kita ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah gereja khususna. E makana i bas kesempaten enda kita iajak erlajar arah teks si jadi bahan PJJ-ta sekali enda, kitab 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Perpulungen Tuhan, arah teks enda banci siidah dua hal si jadi catatan man banta. Bagi biasana, adi kita ngelakoken periodisasi, i je lit dua hal si harus iperdateken. E maka si pertama, kerna si memilih. E maka si peduaken, kerna si ipilih. Dan dalam teks kita, 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32, enda banci siidah. E maka pertama, si memilih pelayan-pelayan paksa si e, e maka Raja Daud. Ras si ipilih paksa si e, salah sadana termasuk e mekap kaum suku Lewi. Teks kita i bas wari enda, pasal 26, harus dibaca secara utuh dengan pasal-pasal sebelumnya. Kai si jadi latar belakang makana lit teks pasal 26 enda, khususna ayat 29 seh 32 man banta? E makana banci siidah perpulungen Tuhan ibenaken mulai pasal 22. I ja paksa si e Raja Daud merasa bertanggung jawab untuk ikut ambil bagian i bas mempersiapken majekken Rumah Pertoton Tuhan. Gia bagi sieteh Raja Daud i bas pasal 17, ketika dia punya cita-cita, punya pengharapan bisa membangun Bait Allah untuk bangsa Israel, tapi melalui Nabi Natan, Allah berbicara lain bahwa labo kari Daud si membangun Rumah Pertoton, tapi salah sada i bas kesusurenna, e mekap Raja Salomo. Kondisi enda la erbanca Daud berkecil hati. La erbanca Daud akhirnya tidak tetap bersemangat untuk ambil bagian guna majekken Rumah Pertoton. Tapi siidah i bas pasal 22 mulai, uga Raja Daud merasa tetap bertanggung jawab untuk mempersiapkan segala sesuatunya. Segelah pe kari anakna Raja Salomo banci ngikuti kai si enggo ibahan enda. Ras luar biasa kekelengen kami adi siidah uga Raja Daud i bas pasal 22 pertama memerintahkan kerina kalak pertandang i negeri Israel guna ikut ambil bagian nanti untuk menjadi orang-orang yang membangun. Lanjut i bas ayat 23, banci siidah uga Raja Daud mempersiapkan orang-orang yang menjadi pelayan di tengah-tengah Rumah Pertoton e. Isensusna kerina kalak Lewi paksa si e, idatkenna umur 30 tahun ku datas, ada 38.000 kalak Lewi. Ras endalah ibagi-bagina sesuai ras kebeluhenna, sesuai ras passionna, i ja ia itamaken guna melayani i Rumah Pertoton. Selanjutna siidah, uga Raja Daud menempatkan ada kaum Lewi yang menjadi imam-imam, lit ka ia menempatkan guna jadi pengawal Rumah Pertoton, lit ka ia menempatken posisi guna ngaturken perbendaharaan Rumah Pertoton, ras bage pe lit ka ia si bertanggung jawab i bas gudang pemere si ipersembahken, ras lanjut i bas pasal 26 si jadi teksta i bas wari enda, lit ka ia si itempatken sue ras latar belakangna kinibeluhenna guna ngurusi administrasi, ras bage pe si ngurusi perkara-perkara bangsa Israel. Arah teks enda banci siidah uga Raja Daud ketika dalam posisi sebagai pemilih, benar-benar memilih orang-orang yang sesuai dengan kemampuan masing-masing. E makana adi siidah ndai i bas pasal 26, khusus i bas ayat 31, uga Daud ngelakoken penelidiken kerna kesusuren Hebron. E maka ijumpaina maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat Israel. Daud tidak sembarang memilih, tapi dia melakukan penyelidikan-penyelidikan terhadap setiap orang-orang yang pada saat itu dianggap bisa ikut ambil bagian bertanggung jawab i bas dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah rumah pertoton. Em si pertama, ketika Daud diposisikan sebagai pemilih. Si peduaken, e mekap kerna si ipilih. Arah pasal demi pasal si idah, labo lit cerita ataupun kisah, lit si nogan, ntah pe si tidak bertanggung jawab i bas ngaloken dahin pelayanan si iampeken man bana. Tapi bagaimana si idah kerinana i bas Daud enggo ngaturken dahin-dahin pelayanan sue ras tanggung jawabna, sue ras latar belakangna, kerina ngaloken dahin enda. Perpulungen Tuhan, dua hal enda genduari jadi koreksi man banta kerinana perpulungen Tuhan GBKP. Uga nge kidekah enda i bas kita ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah gerejata GBKP si malem enda. Bagi rumah pertoton, sope denga ipantet, kerinana enggo iaturken alu mehuli. Rumah pertoton membutuhkan banyak pelayan-pelayan ikut ambil bagian, bertanggung jawab guna ndahiken dahin pelayanan. Bage pe i tengah-tengah gerejata, bagi si idah, mbue kal hal si harus ilakoken guna tetap banci memaksimalken pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejata. Ras arah si enda, mbue ka ibutuhken tenaga, pikiran, ide-ide, kerjasama, uga gelah Berita Si Meriah enda tetap banci sipembarken arah program-program pelayananta. Karena itu, kita membutuhkan banyak orang-orang yang terlibat melayani i tengah-tengah gereja. La cukup hanya serayan, tapi pe bagi si idah i tengah-tengah gerejata, lit pengurus-pengurus, baik pengurus PJJ, pengurus kategorial, lit ka kepanitiaan-kepanitiaan, lit seksi-seksi ras si debanna. Kerina enda adalah satu paket menjadi mitra Allah untuk melayani di tengah-tengah gereja. Mari siselidiki genduari kita. Uga nge kidekah enda, pertama, dalam posisi kita menjadi pemilih. Apa yang kita lakukan selama ini ketika kita dipercayakan untuk memilih orang-orang yang melayani tengah-tengah gereja kita? Enggo nge kita bagi Raja Daud? Yang mana ketika dia memilih, bukan melihat apakah itu kalimbubunya, apakah itu anak berunya, apakah itu ada hubungan darah ras si debanna. Tapi bagaimana dia memilih orang-orang sesuai dengan kemampuannya. Dan sebagai yang dipilih, bagaimana kita selama ini? Apakah yang menjadi motivasi kita ketika kita mau dipanggil untuk ikut melayani di tengah-tengah gereja? Apakah motivasi kita karena kasih kita kepada Tuhan, sehingga ketika kita mengaminkan karena kasih kita kepada Tuhan yang sudah terlebih dahulu mengasihi kita, itu bisa memotivasi kita, kai gia si dapeti tengah-tengah pelayanan enda, kai gia harus sihadapi tengah-tengah pelayanan enda, karena kasih kita kepada Tuhan, kita tetap fight, kita tetap bersemangat, kita tetap sanggup bersukacita dan terus memberikan yang terbaik. Atau lit ka ia si jadi motivasi ia nggit melayani hanya untuk mencari popularitas. Bagaimana ada pengakuan, bagaimana bisa dilihat orang. Atau lit ka si jadi motivasi i bas ia melayani untuk memperoleh berkat-berkat. Sebab lit pemahaman i bas ia, adi setia melayani, ikut melayani, pasti banyak berkat-berkat yang Tuhan berikan dalam kehidupannya. Harapan kita, hal-hal itu tidak menjadi motivasi kita dalam melayani. Tapi bagaimana kita melayani adalah karena kita mengaminkan bahwa gereja ini kepalanya adalah Tuhan. Dan ketika kita melakukan pelayanan-pelayanan kita, yang kita lakukan adalah untuk memuliakan Tuhan. Yang kita lakukan adalah untuk menyenangkan hati Tuhan, dan itu kita lakukan dengan kita setia melayani setiap jemaat-jemaat Tuhan. Itu yang menjadi PR kita bersama. Lalu ketika kita menjalani pelayanan kita, pasti banyak tantangan-tantangan yang harus kita hadapi. Apai ka i bas masa pandemi bagenda. Pelayanan kita lanai bagi biasa silakoken. Mbue hal-hal si la bagi ukurta pasti terjadi. Apakah kita tetap bersemangat? Apakah tetap setia dalam melakukan pelayanan kita? Bagi lit sada kisah, kisah nyata, e me kap penungkunen si pernah ialoken Bunda Teresia arah sekalak dilaki si nungkuni ia ngatakenca, "Bunda, ketika engkau setia melayani orang-orang miskin di Kalkuta, bukankah sesungguhnya masih banyak orang-orang miskin di luar sana yang tidak bisa kau jangkau? Dan bukankah itu mengatakan bahwa engkau gagal?" Tapi Bunda Teresia menjawab, "Anakku, aku dipanggil bukan untuk berhasil, tapi aku dipanggil untuk setia." Kisah Bunda Teresia enda harapen banci jadi motivasi, pencerahan man banta i bas kita ndalanken pelayanan-pelayananta. Yang kita kejar adalah bukan keberhasilan. Yang kita kejar bukanlah kesuksesan secara dunia. Tapi bagaimana kita semua para pelayan-pelayan, mulai dari serayan, mulai dari pengurus-pengurus, panitia-panitia di tengah-tengah gereja, dipanggil seperti yang disampaikan Bunda Teresia untuk setia menjalankan setiap apa yang menjadi tanggung jawab kita. Dan kalau kita melihat juga Yesus, bagaimana kalau secara mata dunia, dia juga tidak berhasil dalam menjalankan pelayanannya, karena toh ujung-ujungnya dia harus mati dan disalibkan. Tapi sejatinya justru dia berhasil, karena banyak jiwa-jiwa yang dia ubahkan lewat pelayanan-pelayanan yang dia lakukan. Yesus tetap setia sampai maut pun datang. Dia tetap setia. Itu yang diharapkan man banta kerina, pengurus-pengurus khususnya, ketika kita melakukan pelayanan-pelayanan kita, mari saling setia menjalankan tugas tanggung jawab kita. Mau bekerja sama, itu merupakan bentuk kesetiaan kita. Saling membangun komunikasi satu ras debanna. Ketika kita menjadi satu tim melayani, pasti banyak perbedaan-perbedaan, baik prinsip, cara berpikir, ide-ide ras debanna i bas kita. Tapi mari, labo enda si pebelin. Sebab yang mau kita layani sekarang adalah Tuhan dan umat-Nya. Jadi, ketika kita lebih mementingkan apa yang menurut kita benar, lebih mementingkan apa yang menurut kita baik, sejatinya yang kita layani itu adalah diri kita. Labo Tuhan, labo perpulungenna. Mari sikoreksi dirita, uga kidekah enda kita i bas ndalanken pelayananta, mari tetap setia. Dan ketika kita setia melakukan pelayanan kita, ingat, upahnya datang dari Tuhan. Bagenda kata Tuhan si banci peseh kami, Tuhan si masu-masu. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu mbue peseh kami man kerina perpulungenNdu. I ja iajuk kami tetap setia ndahiken dahin pelayanan si iampekenNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Kerina kami memiliki peranan masing-masing, baik kami selaku serayan, baik kami selaku pengurus-pengurus, bage pe perpulungen. Bahanlah Tuhan, segelah peranan-peranan kami enda idalanken kami alu mehuli. Ras enda kerina ilakoken kami alu tetap erkemalangen man baNdu, tetap ncidahken kekelengen kami man baNdu, segelah enda mpengasup kami tetap setia mau bekerja sama i bas ngelakoken pelayanan-pelayanan kami. Terpuji Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Syalom, mejuah-juah perpulungen Tuhan, salam sehat.